ST list li Any Kuki Tribes da kazang chi khuishok khavai, Thadou Inpi Manipur eina Meitei Alliance na kapoli Mar Langval nala katom haira. Manipur li otpam mi kharek makhamashung ot kasā maramli yangsangmi khavai Governor li pohaira. Ukhrul PMDJGUA wui campaign zatda beneficiaries mingchan sākapai saikora marāng tarik wui mangāli sākhavai kathong haira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyaophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing maisai eina nganāngarumsa. Manipur wui Scheduled Tribes ST list li Any Kuki Tribes AKT da kazang chi khuishok khavai kapoli Marwui Long nala katom haira. Poda khalei hi ngakaora kahai Thadou Inpi Manipur eina Meitei Alliance na memorandum mikasangli Mar Langval nala kakatom phongkashok press chānpao mishoka. Tarik 23 thang Union Tribal Affairs Minister li Thadou Inpi Manipur eina Meitei Alliance na ngarumda joint memorandum misanga. Constitutions athishurda kala ethnographic yanglaga ST list li AKT kazang chi mangayimana da Any Kuki Tribes chi list wui eina thakta khuishokmi khavai poya. Maram hiwui vang 2023 kumla ministry chili formal recommendations misang kahai memorandum chili hāngsanga. 2003 li ST list li AKT kasang chi political ninghai eina ethnographic kala constitutional basis maleila sākahaina da athumna memorandum chili hāngsanga. AKT hi recognized tribes maningmana, kha horzak kahai makhalei ambiguous terms ngasāda leida khalei recognized communities matailak eina Thadou li overlap sāya kaji hāngsanga. Thadou hi 1951 wui eina constitutionally acknowledge sākahaina kajila hānga. ST list li Any Kuki Tribes da sangmi kahai eina duplications, legal pukhangapa kala ethnic tensions leingasak haowa da memorandum chili hānga. Mar Langval na kahāng 2003 li AKT category sangmi kahai china state hili khalei mashing teokhamei non-Naga tribes bingwui distinct identities kala constitutional mashunli undermine sāhaowa. Any Kuki Tribes da kazang china non-Naga tribals li sāzaiya. Matailak eina teokhameiya tribes bing Kuki identity azingli tandi eina zangngasak kahai leihaowa da organizations china hānga. Manipur li otpam mi kharek makhamashung ot kasā leihaira da concerned ruichumnaobingwui group na Governor li formal memorandum misang haira. Kh Rajendra Singh kaho akhana Micro Surveillance Record under WHO Asian Chapter kaho organizations wui aming eina mibingli otpam mireklaga paisa kakhui leihaowa ji. Mipā china youth, doctors, nurse, technical professionals zangda educated unemployed 300 kadali fake job offer mida katei zāhaira ji. Organizations chi World Health Organizations, WHO li affiliate sāya, chireklaga semkakhui deployment letters miya ji. Memorandum chiwui athishurda makhamashung kashok hi Imphal Times wui chānpao eina theikakhuina. Accused china semkakhui appointment letters mishoklaga primary health centers kala sub centers ngatateidali otpam miya ji. Otpam mikashok chi Directorate of Health Service Manipur wui khamayā kala notifications mazangla khamina. Recruits bing chili Kaibi, Pangei, Sangaiyampham, Thoubal, Thoupokpi kala Wangoo hikathā hi khalei unauthorized hospitals li chihovāya. Kala chi athumli vākhangasak facilities bing chi legal license khaleila maleimana. State Health Department na recognize kasāla maningmana da hānga. Kala registration dues wui aming eina employees bing chili lupā 9000 khuikhavai legal centers wui doctors bingli chizi khamila shoka ji. Shokta khalei hi thakta yangsangmida phaikar khuimiran khuimi khavai concerned ruichumnaobing china Governor li pohaira. Tharao kachāng Chief Medical Officers kala Deputy Commissioner na hāngmathin shokhaira kha authorities na atam chāda actions makhuimithuwa. Accused wui makhamashung fraudulent operations chi sāvāngasaklaga naoda mipā chi yamhaowa ji. Bishnupur District wui Kh Rajendra Singh kala fraudulent organizations chiwui tungli high level inquiry leingasak khavai Governor li pohaira. Central Investigative Agencies kala WHO wui Regional Office lila ngashikta organizations wui claim chi verify sākhavai poya. Bharatiya Nyaya Sanhita 2023 wui azingli legal prosecution sākhavai kala yangkhara officials bingli disciplinary actions khuikhavai la victims bingli relief mikhavai pohaira kaji IT pao china hānga. Ukhrulli PMDJJUA wui campaign sāda khalei chi khaung saikorali mathāda vāshung ngasak khavai Deputy Commissioners na chizi khami shokhaira. Ukhrul DC IAS Ashish Das na chānpao mikashokli kahāng, PMDJJUA wui azingli camp kala enrollment drives zangda District Administration Ukhrul na campaign shakchangda lei. Kha targeted beneficiaries bingwui response ningyāng maungthuwa. Sorkar schemes programs wui beneficiaries bing mathāda sharuk khuingasak khavai khaung saikorali informations mathālāk eina vāpai ngasaklu kaji DC na block kala line department saikorali hānghaira. PM Kisan, Aadhaar, Health Card, PM Jan Dhan Yojana hikathā samphangpaida khalei saikorali mingchan sāngasak khavai block kala concerned line departments bingli chizi mihaira. Deputy Commissioners wui chānpao china ruichumnao saikorali hithāda hānga, kaja PMDJJUA wui azingli kazang schemes program saikora chili mingchan kasā chi rākhara marang July tarik 10 wui mangāli sāphalungra. Marang tarik 10 wui thili schemes programs bing chiwui mingchan masāpailuimara, enrollment shunghaora. Chithāda sāda mingchan shomida khalei atam hitharan sākapai saikorana enrollment sākhavai kasat haira. Kidima Mao bypass shongfa kasemli ngachonmi khavai Manipur kala Nagaland wui Transport Associations bingna sorkarli ngakao haira. Khamataiya chānrei mazat kapaiwui vang kankhana votyur kaphung garibing Kidima Mao bypass road zatda khaleina. Khamataiya chānrei Imphal Dimapur Road, National Highway 102 chi Nagaland Phesama pamli ngalei minhaoda kharam tarik 31 wui eina mashola lei. Kidima Mao bypass chili repair eina maintenance ot sāda lei kala chili concerned government wui katom khami vāthaowa chi. Paomibingli ngazekta Manipur Drivers Associations MDA General Secretary Sanjoy Kishtrimayum na kahāng, sorkarna mayangsangmiakha shongfa repair ot chi atam chāda makupsang maraomana. Zingshat atam ngasāhao kala official support vātkahai hina atam zangmei ngasaka kaji hānga. Kala truck akhana standard load limit 12 tons henda kaphungna sāzada khaleiwui ningkakharikla phongshoka. Pao athishurda repair ot chi North East Federations of Trade Union, NEFTU wui azingli khalei Transporter Associations bingna sāda lei. Chili MDA Dimapur District Truck Drivers Union, Kohima District Truck Drivers and Owners Association, Senapati District Truck Drivers Union, Senapati Truck Owners Associations kala Manipur Gorkha Drivers Welfare Associations hibing hi zanga chi. United States of America sorkarna ruichumnaobingli travel advisory kashokli Meghalaya Deputy Chief Minister Prestone Tynsong na makhamayā phongshok haira. Ithumna theipai, aruihon North East zangda India wui apam ngateiteidali mayaokhavā phāmeiya kachi US ruichumnaobingli American sorkarna advisory shoka. Manipurlila ethnic based tuishotwui rot khamratwui vang mavākhavai US advisory china hānga. Kala India li ot sāda khalei US government employees bing Manipurli mavāranglakha approval khuiphalungra kajila hāngsanga. Home Department la yangsangda khalei Tynsong na state wui reputations li defend sāda Meghalaya li okathuili safe sāmeithui kaji apamli zanga da ngahānkā haira. Meghalaya wui mibingli khami shimāli ngahān kathei, sheba sākathei eina yaruina theikhuiya kaji Deputy CM china hāngsanga. Tourism Minister Paul Lyngdoh nala Tynsong wui remarks chili katomda ajakum Meghalaya na tourist 2 millions kada welcome sākhuira da chihānda lei kaji hānga. Kala ram yaokazata bingli ngachon khavai Meghalaya na Tourist Buddy Programs launch sāhaira chi. Lyngdoh na kahāng Meghalaya na train sākahai tourist buddies 50 capital wui khamataiya apambingli chihohaida lei. Ward's Lake, Golf Link kala Kainai Lake hikathāli yaokazatbingli tourist bodies bing china katom miya. State wui senior tourism officials na kahāng, tourism sectors matāsang khavai Meghalaya na lupā 1000 crore invest sāki dalei. Meghalaya wui tourism industry na mi thing hangphangā kadali otpam mida tourism na state chiwui second largest employment generators ngasāya. Union Home Minister Amit Shah na Manipur wui maramli kahāng tuili imagi meirana mamayā khangai phongshok haira. TOI li khararchan kasāli communities khanini shiwui alungli khangatei khalei chi matharsang ranglakha eina tangda Manipur elected sorkar khuirāki kaji sakra da Home Minister Amit Shah na hānga. Kala state hili violence atmosphere maleimana kajila hāngsanga. Sorkarna reconciliations khuirā khavai sādalei, ani khani shili ngatateida ngahotlaga ngarumda rākhavai hānga. Ara hi political level li ngasandalei, masāngna success samphang khavai chihāndalei da Amit Shah na hānga. Hiwui maramli press kazip pamda imagi meira convener Thokchom Sujata na khamatuili central sorkar ground realities makathei kala Meiteinaobingwui sentiments li kahat phenhaira. Sujata na Home Minister wui tui chili khangahān sāda Kuki militants na violence kasā shokda leiakha chithāda kahāng chi insensitive sāshun kahai kala nguida theikhui khangasakna da hānga. Kukina kakatom violence check masāla shokda leiakha mashun masāmila Home Minister na reconciliations wui maram kahāng chi matakhak haiya da Sujata na hānga. Rot khamarat shokda khalei kaji acknowledge la masākha kathāda chingri kahai semra khala da Sujata na khangahān sai. Union Home Minister na chikathā tui khamatui chi BJP na kathān sorkarwui kashoi chitheiya da Sujata na hāngsanga. National Highway li target sāsā chidalei. Khayon makhalei mibing khangachee eina okthuidalei. Kha Delhi na matheimila leiya da imagi meira convener china hānga. Convener china state kala national wui oppositions kathānabinglila makhamayā phongshoka. Oppositions li apambingnala nganingshing kahai maleithura, situations hili sorkar semki kaji machāmana da athumna phaningakha chi ngaririk eina hāngda phaikar khuiranu da Sujata na hāngsanga. Kazing rora kahai hina Manipur wui kong Nambul la Imphal kong kaishokda kala drainage system mathāda makhaleiwui sākazi zangda tampak shong tara ngatateidali tara kaphong shokluihaira. Mayang Imphal Assembly Constituency shong Kokchang Makha Leikaili shim ngatateida tarana tumhaira kaji ID paoli samphanga. Tang chili kapamnao akhana kahāng, apam chili tara kaphong shokzarlāka. Kum khali tara kaphong khani kathum shida shokshok chiya chi. Kala kum kachida zingshat atam hili athum shim chihongrokta safe sākhamei apamli ngayin khuikhui chiya da concerned authorities na phaikar makhui khamili maringkaphā phongshoka. Tara kaphong shokchinga kaji theitheilaga local representatives la government agencies na kachanga phaikar makhuimithuwa da maringkaphā phongshoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. ST list li any Kuki tribes da kazang chi khuishok khavai, Thadou Inpi Manipur eina Meitei Alliance na kaboli Mar Langval nala katom haira. Manipur li otpam mi kharek makhamashung ot kasā maramli yangsangmi khavai Governor li pohaira. Ukhrul PMDJGUA wui campaign zatda beneficiaries mingchan sākapai saikora marāng tarik khui mangāli sākhavai kathong haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.